2021 hk'awꞈ March ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 34 te leh 35. Ngaˬ ve laꞈ sheh chi lehˬ, ngaˬ leh ngaˬ geh chehˇ ve chaw hui hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ kanˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ peuˬ, maˍ laˇ peuˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ chehˇ kuiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ po lonˉ, nawˉ po lonˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ Gaˍliˍlehˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ maˬ lehˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ, iˉ kaˆ kehˬ daꞈ leh, ngaˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˇ awˬ ceuˬ kaꞈ a laˬ hk'e 20 ceuˬ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hk'awꞈ maˇ cawˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ, iˉ kaˆ mehˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ ve yoˬ, yehˇ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˇ ve sodium 35% ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ cawˬ leh, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve aˉ lehꞈ aꞈ kehˉ 10 pun mehˍ ve hk'aˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw chaw loꞈ-e kaꞈ, iˉ kaˆ hk'awꞈ maˇ tuˬ loꞈ-e puiˉ. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ yawˇ lehˬ suh taˍ ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aˬ iˉ kaˆ loꞈ-e ve cawˬ ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ loꞈ-e ve cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ po awˬ ngaˇ chehˇ leh teˇ po awˬ ngaˇ maˇ chehˇ g'a ve le. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ, iˉ kaˆ loꞈ-e ve cawˬ ve hk'a shuˍ, iˉ kaˆ tawˆ-e ve tawˆ-e hpeꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ iˉ kaˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, iˉ kaˆ loꞈ-e ve cawˬ htawˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ siˉ lehˬ ve le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ nehˬ jaˇ ve pa taw, tawˆ-e kuiˬ maˇ cawˬ leh, yawˇ lehˬ teuˇ ve, suh ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ dawˇ dawˇ tawˆ chehˇ ve nawˉ po teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, loꞈ la ve cawˬ leh tawˆ-e ve cawˬ ve g'uiˬ po lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ kehˬ leh, loꞈ la ve cawˬ leh tawˆ-e ve maˇ cawˬ ve g'uiˬ po lehˬ, iˉ kaˆ maˇ kehˬ leh chaw yehˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˉ po lonˉ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ po chi teˇ maˬ nyi chi ve nyiˇ maˬ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ laˇ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ-e kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Suh taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, suh taˍ ve suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e maˇ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ ve laꞈ sheh chi lehˬ, ngaˬ leh ngaˬ geh chehˇ ve chaw hui hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ kanˉ te ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yawˇ bon kanˉ te toˇ ve, bon maˍ toˇ ve, yawˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ caˇ. Yawˇ a shaꞈ hu ve hpaˍ aˉ poꞈ k'o hpaˍ tawˇ leh, yawˇ kanˉ te leh yawˇ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ piˇ peuˬ. Nawˬ hui kaꞈ kanˉ te g'a ve yuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ te piˇ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve tawˇ htaꞈ taˇ leuˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'a shuˍ shuˍ te leh nawˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ shu htaꞈ te piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kanˉ te ve yoˬ. Yawˇ awˬ to shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo a hk'e le g'a taˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ a hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh, awˬ lawn maˇ ca ca-e te leh hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn maˇ ca k'oˆ chaw, daꞈ htaˇ daꞈ htaˇ haꞈ a, maˇ daꞈ k'o maˇ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui maˇ daꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ shu daꞈ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a hk'e liˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ a k'o hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, g'aˇ hpfuhˇ chi ma piˇ laˇ htaˇ, oˇ ma piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui ca hto la k'oˆ ve aꞈ kehˉ, g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve hk'e ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ, k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi ve lehˬ chi hk'e yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ bon oˇ ve chi lehˬ, awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A cehˇ sheˍ k'o, a cehˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. K'oˆ ve hk'e le, shu htaꞈ chi maˇ heˆ ga piˇ k'o, awˬ bon chi maˇ heˆ nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ ve. Shu htaꞈ maˇ chaweh nawˬ k'awꞈ ga piˇ k'o, maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ ve. Ca taw awˬ yawˇ maˇ chaweh ngaˬ hui geh cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw le, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ shu htaꞈ piˇ a k'o, ga piˇ a k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve mehˍ ve yoˬ, maˇ cawˬ ve yoˬ, peu eˬ ve yoˬ dawˇ ve, maˇ heˆ law. G'uiˬsha awˬ shu htaꞈ hk'a piˇ a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, awˬ yawˇ ceˇ, awˬ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ teˇ hkui shiˍ a k'o, shawˉ hpaꞈ nyi k'o g'a g'euꞈ ve. Ca taw awˬ yawˇ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui cawˬ leh, awˬ yawˇ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shu ciˉ paw sha le. Yehˬ hk'aw nyi k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, g'a paˍ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ piˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ e lehˬ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ a-oˬ kaꞈ, yawˇ geh lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ-aw laˇ. Hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ peuˬ mehˍ, a pa neˇ geh maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yaˇ htaꞈ hk'a piˇ a ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ maˇ chaweh awˬ pa awˬ e geh k'awꞈ cawˬ ve oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lehˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ ve htaꞈ pa taw g'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve teˇ ceuˬ le cawˬ lawꞈ leh, cawˬ lawꞈ ve, cawˬ k'aꞈ cawˬ ve, lawꞈ k'aꞈ lawꞈ ve, biˇ kaꞈ biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yawˇ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui sheˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ, yawˇ geh lo hk'a loꞈ la ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ yaꞈ e leh k'awꞈ tawˆ e chehˇ ve pa taw, yawˇ geh lo maˇ daꞈ kehˬ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ kehˬ leh ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, yawˇ geh lo loꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ piˇ tawˆ e ve maˇ cawˬ. Awˬ shaꞈ ehˉ ciˉ cehˇ ca tawˆ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ lehˬ ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a leh, hk'a jaˇ mehˬ jaˇ, aˉ lehꞈ mehˬ jaˇ ve g'uiˬ po hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po a shuˍ a laˇ, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ a shuˍ a laˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le nawˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e le nawˬ hpehꞈ chehˇ k'o, nawˬ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh gaˇ k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le nawˬ hk'aw lo loꞈ la ve kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Tawˆ e tuˬ awˬ pon kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nyi ma k'awꞈ gu leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e nyi ma k'aꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh, nawˬ ve ha k'aˉ ve leh nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le geh lo mvuhˇ nyi g'euˆ hti laˇ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ yaꞈ la ve hk'a shuˍ hk'a shuˍ g'a taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le kehˬ ve nyi ma teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e le hpehꞈ ve nyi ma teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ve ceh tiˉ cawˬ leh tawˆ e ve maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chehˇ maˇ g'a leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve nawˉ paw lonˉ nyi maˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'e le ve nyi ma shiˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ leh, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a shuˍ haꞈ shaˉ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh kuiˉ k'ai ve, luˬ k'ai ve, mehˬ k'ai ve, yawˇ k'ai ve, paˆ k'ai ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ taˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o, shu htaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ pehˬ piˇ g'a ve nyi ma teˇ shiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, shu htaꞈ ga piˇ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, shu htaꞈ te piˇ ve, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ g'a ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ.